Posachedwa vatu kupasani msarani wa mmenezi kuchitikira mumzinda wa Banda pamene chipani cha UDF chikuchitisa msonkhano wawo wa convention kufuna kusankha adindo okuti azawakhulupirire ku chipani chawocho pamene akusayimira nawo pa mpando wa president pa masankho amene akubwera chaka cha mawa. Ndipo padakali pano tikupasireni ma interview amene Banda Maulidi komanso Layana Chunga akucheza ndi Atsogoleri aku Zipani Zina amene apezeka ku convention ya DPP. What do we know za chipani cha UDF? Ndi chipani chimene chidabweretsa democracy muno. What else do we know za UDF? Ndi chipani ndi chomwe chinabweretsa democracy komanso ndi chipani chimene pa nthawi inake brand ndithona kuti chinali chipani cha mphamvu kwambiri chifukwa chipani chimene chidali mboma. Chipani chikhala mboma chimakhala cha mphamvu kopya. Chipani ngakhala mboma mmakhala ndi mphamvu. Anthu amathamangira kuti akaje nawo tonda anthu kumakhala no kuti ife ndamene tinathandizira izi. Ife we are close to wakuti nde chipani china chili chosolo chili kunjo kuti chinali ndi anthu atatu awiri chikangoti chalowa mboma boma lokhalita. Ndori chipani chimene naona Maremu Bingu nthawi manager nkukayamba chipani chawo anali ku UDF anachoka ndikwalondola. Ndiye zimatero ndithu chipani chimene chili mboma chimakhala cha mphamvu chifukwa cha bomalo anthu sakhalanso kuti akutsatira chipanicho ayi koma kumakhala akulondola zomwe zili kubomako. Ndiye chipani cha UDF pa nthawi inake ndithu brand chinali chipani cha mphamvu kwambiri sitingafanizire. Maona nkhope zina zimene zinali mboma nthawi imeneyo zidakalipobe kumaziona zikanalipobe ndi chipani choti chinali cha mphamvu kwambiri chifukwa choti pa nthawi imeneyo anthu andale ambiri amalondola kumene kuli boma chinali chipani cha mphamvu kwambiri sitingafanizire ndi pano pangakhalebe kuno tikuona kuti anthu abwera ndithu ma delegates abwera ndi mazangana mkatimo ndi mazifusa zoti chipani cha UDF limaona ngati mwina chinafa koma kuno kwabwera anthu ambiri mkatimonso mipando yomwe yayikidwa yambiri ndimati kodi mipando imene anthu adzadza pamenepa koma pano panso Brian nthawi yomwe tili ino njoti tili kotatu chisankho. Nde mukakhoti mwafika pa kotatu kumakhalabe kuti zipani zikuzichita reposition ngati chipani chinali we cannot rule out the chair factor, but I want to bring in Layana Chunga mmodzi mwa akuluakulu athu kuno timakamba ndikafe musadalikira mai timakamba ndikafe kuti how relevant is UDF today? What else do you know about UDF? Choyamba nchonena kuti simngakambe zambiri ya multi-party democracy mdziko lino osakambapo za chipani chimenechi. Makamaka mchaka cha 1992 pamene kunali ma pressure kufana yamba ngati pressure group kenaka nkupezeka nkulembesa ngati chipani nkuima nawo analowa mboma chaka cha 1994 abakili muluzi kukhala president amene anatenga ulamuliro kuchokera kwa angwazi Dr. Banda malemu ndipo analipa ndo umene mpaka 2004. Ndikumanena izi fachonena kuti samaiwale kuti ndi audience ina imene kumbuyo ku history imene ndizonena kuti samakumbukira zoti kunala bakiri ena sadziwa ndefuna umakumbusa ndi chinali chipani cha mphamvu kwambiri nthawi imeneyo kuli malemu Dumbo Lemani kunali apita fachi malemu kunali nthawi imeneyo Azililo Chiwambo ndawo naso ngati mwemo ndawo nthawi imeneyo kunali achina Thompson kunali Aleke Banda malemu kunali anthu ambiri amene amakunga ndithu chipanichi achina Dr. Ngantafu nthawi imeneyo koma anyway anazachoka 2004 and after that nazaona kunena kuti muchokera mu DPP uchoka mu UDF mnazachokanso Zipani Zina ndipo chipani chimodzi chimene chinachoka kuchokera mmene ndi DPP chifukwa kuti wa chipani chimene cha UDF ndipo atalowa mboma anaga UDF azimire pawokha ndikukhalanso ndi chipani chawo. So historically very relevant. Kwa mkandifusa za lero ndikuwuzani kunena kuti chipani ichi chakhala chikusika mphamvu ndi manena mawawa kunena kuti mukachoka mboma kawiri mphamvu zanunso zimakhala zikuchepa. In fact the longer you stay out of power the smaller the party you become. Ndi chifukwa chake mukumbukira padzana kuti amalai Congress atakhala zaka zambiri ku opposition anafika size yomanena kuti apapa ndi atha mwayi chifukwa cha regional vote ya ku Central Region ndimene idawakunga kumasunga in opposition. But kwambiri muona kuti chipani cha UDF kwambiri amene asala nacho mwina ndi ku Eastern Region koma as a national party sikuliso chili ndi mphamvu ngati kale. Anthu amadudukira chipani cholamula chifukwa chani?
kumene kuli kumphika mphamvu ndalama zinthu zimene samazichepese mphamvu ndalama inu mukudziwa kunena kuti ulemu umene timapasana mdziko muno ukakhala kuti uli mboma siwamasewerayo mbendera petupetu ija musazayichepese ubanda musazayichepese komanso sima ulemu kaja ngakhalenso makobiri amene anthu amawapeza na pa makobiri olandira kuzera msalale ndiye pali makobiri ena ozera through ma government deals kumachitika tu madilu alipo ena amasonkhesa ndalama kuti akakumane ndi kungoti iwe ukakumane ndi mtsogoleri alipo ena ma middlemen amene amafuna kuti ajepo ndiye kuboma kuja mwayi odya umakhala wochuluka ma appointment kuma parastatus ma appointment kuma embassy zonsezo mwayi wa business ngongole anthu amafuna sipita kumene nanga nzukuponyani ndikukhutisidwa ndi zipani ya ndale mdziko lino tikumbukirenso kuti chipani chisankho chimene chathacho cha 2019 iwo anali pa mgwirizano ndi chipani cha DPP if you remember correctly ndipo anayima nawo ndithu ngakhale sanapambane koma chinali chipani choti chinathandizanso kwambiri DPP pa campaign manager if you remember Atupele Muluzi anayenda dziko lonse lino kuchita campaign kuti Munthalika akhale mtsogoleri wa dziko lino so they are still relevant in terms of the political scene koma in terms of growth kapena kuti kukula kwake chipani maybe that is yet to be seen. Ndeta onanso kuti kubwera anthu osiyana-siyana ayena amene akufika pano ndi a Petra. Let's just have a quick word with him. Petra ndaona ikufika pano chikuchitika nchani? Ya itafika pano kuti apase support anzathu. UDF ali ndi convention yawo lero monga tonse tikudziwa ndipo anatitana ndipo atafuna kuti tilemekeze kuitana kwini talantira. Petra ichi tisaliti convention yake. Tikudziwisani chaka chonchino tifuna kuti tikhale kwa basi kwambiri zikoma kwambiri ulendo uja mudayenda ndi MCP tinene kuti muyenda ndi zipani zinazi ngati UDF DPP afford mene zumpeke chilengezabe ulendo ngofunika kuyangana bwinobwino mukati kuyangana bwinobwino osatsatira mphepo mutanthauzo chani iya zofunika ndithu kuunguza bwinobwino ngona kuti kodi njira yopita kutsogoloko ikhala iti ndi MCP again iya ndinena kuti tikuuzani Brian mungodeka mtima pakali kwa basi muuzidwa tinene kuti mujera mbale imodzi ndi UDF ndi zipani zinazi no I think talandira invitation monga afodiso anatipanga invite utereku tikulemekeza invitation talandirayo zipani tonse ndife amalawi ndipo zofunika kuti tikamapanga zinthu tipange zoti tidziwe kuti tili democracy tilemekezane choncho tikhala kuti timanga Malawi wabwino tikufuneni msonkhano wabwino tathokoza bambo Kamuzu Chiwambo ameneyo ndi Kamuzu Chiwambo president wa Petra ndiye Zipani Brian ndizimene mafuna kuti ugambe kuthamanga uku kuteko ndi makanga anchachaso Afrika anchaja lipompano anchaja apatseni mona Malawi DPP yabwera pano exactly ili pano DPP kuzathandizira kuzakhala pa mambo amene ofunikira kwambiri convention yes mudayenda limodzi ndi UDF masankho apitaja a 2020 exactly mumayikumbukira bwanji nthawi imene ila nthawi ya mtengo pambana kwambiri bwesi tukamba kuti mwina olemekezeka Atupele Muluzi ndi vice president wa dziko lino chifukwa tinagwira ntchito yabwino koma mwina angona asobere chisankho chinaendera kuti kumapeto kwache chisankho chija chinauza mpungwepungwe andi kunapezeka kuna kuti tinalandidwa boma chifukwa munja kunali kulandidwa boma koma ndithu kunena zona amalawi chimene chasinachoke mutima mwawo chilimo ndi chikhulupiriro kuti ndi ma convention amene akuchitikawa china chikulu chichitika amalawi achoka mu ukapolo umene ali kuzera kuma convention amene akuchitawa chifukwa tisankha atsogoleri amene ali oyenera kuti ayendetse dziko lino chituko chipite pasogolo ulendo uno muyenderanso limodzi izo zitengera ndi leadership yathu imene alili kuma ubale uwu waukulu kwambiri tachokera patali kwambiri ndi UDF ni manthu ya democracy muno Malawi saujani chipani chanu chidayokera momwe chinachoka mu UDF zipani zonse zili ziko muno za democracy zimene zikupanga za democratic ngati democratic parties zachoka mu UDF ni manthu ya democracy Malawi munomo so ndikholo ndithu lonena kuti chipani chilichonse
chena kupezeka malo ano chifukwa ndi kumene kunayambika democracy yathu. Tufune ni sonkhano labwino. Zikomo kwambiri. Lero mwayankhula bwino. Kwambiri. Ipanda mwayankhula bwino kwambiri lolo. Banya mapuluza. Timapuliza kupuluza. Tima umakhala kuti imakhala ngati encyclopedia ya zaza. Kuti information ituluke nthawi imodzi imavuta imatuluka mochepa pang'ono ndika ngobwera kamosi imakhala kuti basi yaswa semba wina kuli form udina inaenda bwanji ya form ndi munthu woputa kwambiri. Brian Malawi tili ndi vuto kuti chikachitika choyipa chituja mowerenga newspaper iweyo ndiye unazaponyesa anthu anatenga kukhala nkhani anayiwala zabwino zonse zimene iweyo umachita pa times umayankhula bwino umachita makula kuponya kamuzi koma inali nkhani Brian he's a human, he make mistake. Za form 4 yes, it was a mistake. Panoba ina ni munthu amene ndili ndi masters yosakayogula ku magalaja ya ineyo panoba banga masters posachera banthu akamaya kuti kuli Dr. Nchacha sasa tabweso ya azu ndili class ndikupanga school kuchokera ku form 4 kuchokera kumeneko. It's always a pleasure talking to you. My point imene mwanena ndiona kuti kungo lakuitsa pang'ono anthu amatenga chimenecho amayiwala zonse Brian inu munthu uyu wapanga zabwino mdziko muno ise ichi basi. Thank you. The Honorable Charles. God bless you. We love you, Brian. We love you. Thank you very much indeed. Ameneyo ndi Bambo Charles Mchacha. Nakudula kafe. Ndimanena kuti kwabwera zipani zambiri koma mwina utezenso ndi akatsonga bwanji asanapite patali. Amene wamina kabe sana. Tikhale tikuyankhula ndi akatsonga posachedwa pompano mukuonera ayi ndi wireless yakanema ya Times ndine Brian Banda ma delegates ndi awa kufika awa the hall is getting full ndipo ma delegates osiyana from across the country akhala akufika pano mbali azimayi a chipani cha PP ndiye abwera ndi tuma unyinji kudzasapota chipani komanso kumsonkhano wa UDF mzanga wayana chunga koma mwina tisadabwere kwa iwe ndaona the Honorable Katsonga muli bwanji. It's been a long time. Thank you very much. I'm very well. Very nice suit, I must say. Oh, thank you very much. Thank you. Yes. Thank you. Sikuenda bwanji ku chipani chanu chamali chanu PPM. PPM. Yes. Chilipo chipani cha PPM. It's one of the strongest parties in this country. Okay. It has got brains. Muchitariti convention. We usually do it in January. Oh, January. Okay. Of the year of elections, if we are standing. Okay. If we are not standing, we let sleeping dogs lie. Yeah. Yes, ukoneka bwa. Bwino kwambiri. Muima. Sinaganize kale. The convention hotel. Yeah. We are waiting for them. Chifajani muli pano lero. Ati itana. Yeah, chipani mwazipani zimene mazilemekeza ine. UDF is one of them. I've never been any member of any party other than PPM. I've never been a member of any other party other than PPM. Yeah. Democracy yathu ikuyenda bwanje mene mukuonera. Yasokonekera. Yasokonekera? Kwambiri. Patibati yasokonekera. Yeah, paliponse. Everything is in a total mess. Everything is in a total mess. And I'm serious. We are so shortly producing a documentary to show Malawians that we have lost direction. We have to do something about it. Muna gwirizana ndi chipani cha MCP kupanga tonse. Mwaikumbukira bwanji nthawi namba muna I see that look. There's a term when you agree about an alliance, it goes for the 5-year term. But that's why I say everything is in a total mess. People are doing whatever they want. They don't follow the law. They don't follow the principles of whatever they agree. So at the end of the day, we are a lost nation. And oh yeah, I've been a minister. That's why I'm saying what is real on the ground. Okay. Yeah. What is real on the ground? There's a total mess. Total mess. Total mess. This country needs to do something. We have said a lot in our document. In our document. Just wait for it. In fact, today, this afternoon, we are finalizing it, maybe. But certainly,
before this month end or beginning of November, our document will be out. Muganena kuti the country is in a total mess. Mugandichulire zinthu 5 kapena mwina 3. We are failing to follow the rule of law. Number 1. We are scrambling every day. Instead of saving the people who saved us, we are fighting politically every day. We are arguing on things which we don't even need to argue. Our economy is in tatters. Kamuzu left us a lot. In fact, going to MCP, supporting MCP, we thought they have got a record of what Kamuzu left and will start resuscitating our economy. That has not happened. That has not. Very disappointed. That has not happened. Totally in disarray. This country is in a total mess. We just have to start working hard to reinstate it. People are poor. People are going hungry. People are going unemployed. Really, guys, give me a break. The country is very, very bad. Businesses are bankrupt. All the businesses which Kamuzu left are all gone. The economy is in the hands of foreigners. Then we have no control. We have lost control of this country. So it's a fact. If you don't see this, it's unfortunate. Give me a break. Things are too bad in this country. We were number 1. We were one of the best run economies a few years back. But now we are at the tail end of the regional economy. What disappoints me is Malawi naturally is the best country in the whole Southern Africa. But these people are the poorest people on earth. Very unfortunate, and I don't want to be part of it. Yakomano ena kuzomanena kuti inuyo akatsonga munali komweko, you could have corrected zimene zimalakwazo. You were a senior minister kuboma. What went wrong? We should not talk much about tonsilliers. Things started going haywire right from the way to go. Cabinet controls the economy. Cabinet is the policy maker. I was one out of the few ministers. The ministers which were in that cabinet were maybe 80% MCP. What can an individual minister like me in a democracy influence change? It's not possible. It's not possible. I tried my part. I don't want to go into details. I tried my part, but I discovered that I'm in the wrong team. You were in the wrong team? That's what I discovered. Yeah. We'll leave it there for today. Tikufunire ni zabwino zonse. Yeah, Banda. Nice to see you. Abeneo Bambo Katsonga. Akulankhulatu makala amoto akatsonga. Kutose kubrani sizobisaso sizinaende. Sizinaende? Yeah, sizinaende. Zipani mwina zinali ndi chikhulupiriro kuti zinthu ziyenda moteromo koma sizinaende ayi. Izo zonse sizobisa. Akhalanso right from the way from day 1 akuti tonse was a failure. Akuti atagwirizana kumayambiriroko anagwirizana kuti tizichita mokumana tizikhala ndi ma meetings chonchi koma akuti samakumana. Apa Brian ndikuona so Ameri na Vicha kuchoka ku GPP. Amene watata akodolani mti mai na Vicha kuchokera ku Zipani cha pipi blue rakwala ndo yero sakwala kwambiri ndithudi chifanyani mwabwera lero kuno tabwera atile mkhale nawo kumwambo wa mtengo wapatali umene uli pano wa convention kumene akusankha atsogoleri aitana DBB chifukwa choti DBB ndi chipani cha mtendere komanso anthu ada abale athu mukudziwa kwenda abale anu abale athu chibale anu nchotani ndi chibale chaponda mpondepo ndithudi pamene pangapezeke wa UDF ndi wa DBB amathawa jamba limodzi ena simunga chinomwe upita wako ndi mukhozoja naye thawaja naye mbale wathu wa BB mbale wathu wa UTM mbale wathu wa MCP na kwatalika akutizunzira Amalawi wa MCP Amalawi akuzunzika wa MCP simunga Amalawi akuzunzika ali ni fundo zoyipa zozunza mtundu wa Amalawi sabale athu chavuta nchani ali ni fundo zoyipa ngati ziti kulephera kukhala ni ma priorities a dziko choya
kulela anthu ndikudya nziko muno mulibe chakudya anthu akumwalira ana akumwalira dzulo mwaona ana amwalira atadya zinangwa za poison dzulo chitetse dzulo lomwe mbulanta muno kumachinchiri ana amwalira atadya chinangwa cha poison zokhala ngati chinangwa chisali chinangwa anthu ali desperate akutola chilichonse anthu akudya chitetse anthu akudya nyika dziko likulephera kukhala ndi ma priorities kuti izi tisiye tisogoze izi tipulumutse mtundu wa Malawi inu mungamasekerere zimezi chimenecho chipani chopanga nacho ubali sizoonayi akanamaona kuti chofunika ndi chani olo bambo wanzeru pakhomo umadyetsana zina zimabwera pambuyo sungamakagule suti ana akugona ndi njala apresident athu akwera ndege akuyenda timu yawo ikuyenda magulu ndalama zambiri business class dziko likusauka sitingasekerere zotero si abale athu ndiye muyendanso limodzi ndi UDF ulendo kubwera wa 25 akuluakulu athu akambirana koma sindikuona chodetsa nkhawa simukuona chodetsa ayi akuluakulu athu akambirana ndithu bwana ayi tikufuneni zabwino zonse the honorable Navicha zikomo kwambiri amenewo ndi honorable Mary Navicha anthu akulankhula mzikomo anthu akulankhula ndi mafotokoza sasa nabwera Navicha kunena kuti sizobisa kuti Tonse Alliance sizinayende Zipani zija zinalipo zambiri choyamba kuchulukana kwa Zipani kokha kucha ndi saini kuti zinthu siziyendapo chinanso izi sindikungonena kuti ndikunena ndine Kathe Maulidi no anatiuza zimene za George Nesa omwe amayankhulira Tonse Alliance kunena kuti adachita mgwirizano wawo kenako kupezeka kuti mgwirizano walowa mboma akuti kunali kovuta kuti achakwera abwere nkumakhala nawo pa mikumano yomwe inali yoti idalinso mu mgwirizanomo kuti tizikumana koma kuti samabwera samayitanitsa mikumano nde amatiuza tsiku lija tinali ku PP tinacheza nawo Nesa anafotokoza kunena kuti panopa mwina chikumanirane ni chaka choyamba cha utsogoleri sitinakumanenso ndeyolo mgwirizano nkumati tikupanga bwanji nkumati tikuyenda bwanji anthu sitikukumana nde amanena kuti ngakhale mgwirizano nanena kuti nthawi ya maconvention anthu azakhala kugawikana akukachita zawo koma akuti Tonse Alliance sidalipo ndithu kumbuya kwathuku the honorable Lydian Patel muli bwanji leader tili bwino kaenuyo kodi akuti simu kodi ndi president ibe mpaka tikachita handover lomaliza lero iya mpaka chisankho chikachitika and president elect ndini ndiye simuyimira chifukwa chani iya basi nthawi yake anyamata anu nanunso mpange bwanji inu simunayima ku convention iko ya UDF kuti mangoyima munthu usali member iya basi umadula ka membership basi akumakana kuti iwe simembala kuti muyena kuti mundi chipani munthu wopata chipani muyena kuti mundi chipani ndi mumakavota ndi chani mukapita kuvota ndi anyway koma funso lakuti chifukwa chani simunafune kuyimaso iyayi time has come ife nditi ine I've been working since 1992 ndapeza mipando ya mitundu director wa mai organizing secretary vice president and then president let other people do it ngatata ndikunzira kampando keda kake ndikavomera so muchita endorse atopere muluzi don't ask me yes he's endorsed somebody he's already been endorsed by everybody including yourself including myself and you don't have any problem no I've got no problem palibe chifukwa atupere is capable nyamata kuma he's got a relevant experience in munali relevant experience think so you think so yeah chifukwa ineyo to be honest with you ndimalandira ulemu kwali yese even wina wachipani china chilichonse muzaone parliament muja ulemu umene ndimapasidwa ine amandipasa ulemu chifukwa kawiri ndimayankhula zinthu funso langa lakuti was it out of your own will kapena wena akanakuwuzani kuti ayi musaini komanso anayanganso to be honest with you my family maananga they lost out itu pamene ndimayamba atu ndale my last born andali wakhanda samono onse akwatira ena ali onse akwatira oh yes
But I've got my daughter there, you'll see her. Okay. The rest are in America. Okay. Yeah, the time has come. Kutizipita ku holiday, kubwerera, kutani, eh? But I'm not saying kuti I will not assist the party in whatever way. Munakhala bwanji nthawi imene munali mtsogoleri wa UDF? Ndakhala bwino sana mizani. The party supported me. Okay. I got all the support from the party. Ndinu mmodzi mwa aphungu a nyumba ya malamulo amene mwakhala nthawi yayitali, mwina over 20 years. From 1994 to... Kuyambira 1994? Yes. Mpaka pano? Of course, Ndapubaka was. Munatsapunga ntanake? What... Muma, anthu amakukonda ni choncho chifukwa chani? Mwafuti. Matani kukosi? Chisisi chanu nchani? I think ineyo, chimene ngauza asinzanga. Musamati, mukasakidwa. Osaponya anthu chi. Kati pali zabwino, kati pali zoyipa, tikhale limodzi. Komanso tizionekera ma constituency watu. Onekera. Modi numaonekera. Kwa basi every weekend ndimakhala constituency kwanga. Modi 2025 iso muye sanso? Oh yes. Mese mwati mufuna muzipita kwa America muzika una? Yeah. Muye mina 25? Of course, yes. Kwa isi zimakwana? Sizikwanda. Sizikwanda? Zintu sizikwanda tu isi. Chifukwa uje MP ndi uje president wa Zipani zasiyana. Chifukwa MP chizungu, we call it imakhala calling. Okay. Kai chichewo ndi chadika maitanidwe kamera ndi bulungusu kapena. Chifukwa simasewera atupina ne MP. Kutumikira. Komanso kusauka kumena kusauka anthu. Ndeyo uzi atawa. Ndeyi I think ndimachita represent bwino ku parliament. Ndimachita ndimapita pamavuto, ndimachita solve together. Kuba ziyazoti wavoteredwa nkutawa. Zimeje makazo hivi. Munakhalapo nduna, mukhala munthu wamphamvu mdziko muno. Lilian Pateo si munthu wamasewera. Ngosi munthu. Mmayikumbukira bwanji nthawi imeneyi? Pamwajereratu amayi. Yeah, sikujerera. People always mwajerera mayi. Ndajerera chani. People abakonda kunena wajerera, ndajerera chani. Ineyo, it's a service. Okay. I was Minister of Women, I was Minister of Health, then Minister of Foreign Affairs, the longest serving Minister of Foreign Affairs. Ndayendesa mipando yanga popanda record yoipa ili yosi. Popanda record yoipa. And I owe this to our patron, the former president. Kwenda kubwera abaki. Tabwera pano kuzala ndini. Acha. Eto. Aitu niza bwino zonse, president wa UDF until masanawo. Tikachita mukaona kwa utisa handover. Umujira handover? Okay. Yeah. Akasakidwa atubere. Basi ndichokepo mimi ndakisira usiya mpani. Okay. Nangatisika pitirizazo. Basi ndakhala pampando panga pe. Ndakondwera kuti it is out of your will. Palibe amene wakukakamizani kuti amaita khali. Asakudamizeni. Asakudamizeni atu. Alandireni a chair. Amenewo ndi Mai Lilian Pateo ananena kuti kongeresi ibwere kumsonkhano uno ndi ndani? Amene nafusa wanangoseka. Koma ndesi ndikudziwa kuti zimatanthauza koma zikuoneka kuti ndithu chiganizo chimenechi chinachoka kwa akuluakulu komweko. A former president Dr. Bakiri Muluzi malo onse pano komesa kugwedera koma munthu yanthama nkonda kwambiri ndipo muchipanichi sunga akambe zoyipa za amenewa. Pande uyambana ndi gulu. Uyambana ndi gulu ukamba zoyipa za chair. Anthu amawakonda kwambiri komanso ngati munthu amadziwa kucheza ndi anthu ambiri. Dr. Bakiri Muluzi heavy security. Ndikupezeka alo akayeumu kuti akapumeka ayi pang'ono kena malowa mkatimo. Ndeni manena kuti akuoneka kuti akusamalidwa atu achair. Kwa basi. Akuoneka kuti akusamalidwa ndithu. Zijamanena wayana kunena kuti iwo akhalaso kwa zaka zambiri ali ndi mlandu ku bwalo la milandu. Adawachotsera milandu imeneyo ndi momwe linalowa boma ilili. Litalowa MCB mboma sivanatenge nthawi tinaona ndithu ma charges awo akuchitidwa drop. Ndi munthu oti pano alibe mulandu ndi mfulu akusangalala muzi komanso muno ndingonjezera kunena kuti ukakhala former president ndikumaonesa interest kuti ufuna kubwereranso kawiri aboma samasangalala nawe ayi. Tazionanso ku Zambia
pamene Edgar Lungu akunena kuti ahikainde hichire alungu oro ali nchiko kosati akuti neso ndifuna ndibwerereso pa mpando ndiye kumene koso aukokana heve ndiye kunonso muona amutalika pamene akuonesa kuti afuna nawonso abwerere muona kuti ndiboma ayipena pake osamwesana madzibwino koma muluza amaoneka kuti zimenezi anakhutira anazitaya and that's why government would not feel bothered by his presence. Tire ndamuona wa Abagiriyo sinamuone ndapita mutalika sinamuone Abagiri mpaka hapa tagali moto ndaonaso Joyce Banda ama indaso ndi gali moto yo ama ti sweeper kutaka funo yenda asamajede masi Joyce Bandao tiwona ngati atapitirize zokuti ayima kusogoloku ngati sweeper yo ipitirire kapenayi mugeto di sweeper iko zosiya sweeper imata basi ngotha mafuta osapezeka ati ilipo gali moto yo kwa mafuta umonsotu ndi mmene zilili lero pa 2 October 2024 pamene chipani cha UDF chikuchitisa convention yawo mu mzinda wa Blantyre kuti kumeneku asankhe adindo okuti azawakhulupirire ku chipani chawocho pamene akuzayimira nawo pa masankho amene akubwera chaka cha mawa a upresidenti ndipo mukhale pompo pakuti tikhale tikupasirani china